Koilamati Degrum athoi along ongdung armu chetongpon pen Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF atum pen armu kachejeng asai kedengpon. Pini Jangmi achiklo niphai 23 arni anerlo porphai 1 apor malom pen Koilamati Degrum adelong pen gari motor hum 300 sose pachejengponsi Vophong asar arong tovar kokthom kachekok along anpalesi Nilip Democratic Forum atum pen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedunji abangphu Avinash Ronghang aphan chengmuri pongsi pen kangthum karne tovar soding Avinash Ronghang pahai nangpu hangtaram ponsi asai parumpluk anpin. Karbi Anglong District Council kelong non penang an arta ningkan 70 plengtanglo. Lasonsi apor ke vangbom dambomlo. Rat sai klembang Avinash Ronghang aphan kangthum karne amei along kecharipon Nilip Democratic Forum mate thihek pen NDF ameiphu Bilison Terang ahin pensi mei charipon. Lapen ke alohi kepachinipon lake NDF akunchunbang Wenting Terang ahin pensi pachinipon. Alohi sarpo aman pen Nilip Democratic Forum pen Karbi Anglong Autonomous Council election along kachepatedunji abangphu Avinash Ronghang chetongdun. Alangli pen mei along lamthe kejaipon ke non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik kachepate along inut thekser abangphu aphansi pahaipon nangji. Kethekthe aphan lapen bangphu kilik apor komane ingti ebor lapen tangka nangkepi aphansi vote jokji puke chokche amonit lang nangji lapen ke kethekser aphansi pahai nangji pusi thanpon. Bangso amei along lunsepo Prem Terang lapen ari sangho atum chetongdun. NDF a-convenor Bimol Ingti, Anil Teron, NDF alamjai sarpo Sujit Timung lapen Nilip arat kadokave bang 1300 armu sose chetongdun. Langsomepi arat atum mate Adivasi akhei atum ta non aphong ke NDF aphansi vote jokdunji puta lamthe paklangpon. Athema alanglitum kedamtang apor ahut BJP asong aphan pahailo. Bonsetame rong along tovar pen chenglok thang avarsai longdunde pusi pherangke athengno ningjepon. Tokolangso pen Biren Hanse report, News 7 North East. নমস্কাৰ, মোৰ নাম জেচিন্তা মুণ্ডা, মই লাংচলেপি কইলামাটি গাঁৱৰ পৰা। আমাৰ আজি ইয়াত যি মিটিং হৈছে, তাত আমাৰ অবিনাশ ৰংহাং ছাৰে আহিছে, আমাক ভালদৰে বুজাই গৈছে। আৰু যি যি আমাক বিজেপি চৰকাৰক আমি ইমান দিনৰ পৰা ভোট দি আহিছোঁ, আমি তথাপিও আমাৰ একো আমাৰ গাঁৱত সুবিধা একো দিয়া নাই। আমাৰ ৰাস্তা পদূলিৰ কাৰণে আমাৰ বহুত অশান্তি, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী ৰাস্তা বাট ওলাবলৈ ইমান দিগদাৰ, স্কুল যোৱা সময়তো তেনেকুৱা বহুত দিগদাৰ হৈছে। আৰু আমাৰ যি আঁচনিকেইটা পাওঁ, পোৱা আছে, এইকেইটা আমাক নিদিয়ে। আকৌ আমাৰ ৰাস্তা বাটৰ কাৰণে আমাক বিজেপি চৰকাৰ, কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আমাক ঠগিলে, বহুত বছৰৰ পৰা আমি ভোট দি আহিলোঁ, আমাক ঠগিলে। সেইটো কাৰণে আমি এবছৰ আমি তাক ভোট নিদিওঁ, কংগ্ৰেছকো নিদিওঁ, বিজেপিকো নিদিওঁ। আমি এতিয়া ৰংহাং ছাৰে যি আমাক বুজাই গৈছে, তাকেই দিম আমি। তাৰ পৰা আমি যি সুবিধা পাম, এইটো আমি লাভ কৰিব বিচাৰোঁ। আমাৰ পৰা এনেকৈ ইমানেই। যোৱা বছৰ 5 বছৰ ধৰি কিবা আপুনি ঘৰ আৰু কিবা কিবি পাইছিলে নেকি? আমি একোৱে পোৱা নাই, ঘৰো পোৱা নাই, ৰাস্তাও পোৱা নাই, লেট্ৰিনো পোৱা নাই। মানে ইমান বছৰৰ পৰা আমি এতিয়া ভোট দিয়া যেনিবা 5-6 বছৰ হৈছে, বুঢ়া বুঢ়ী ইমান যুগৰ পৰা ভোট দি আহিছে, তেহেঁতিও পোৱা নাই। আমাৰ গাঁৱত ইমান বিধৱা আছে, তেহেঁতিও বিধৱা পইচা নাপায়। আকৌ এইফালে বুঢ়া বুঢ়ী পইচা পাব লাগে, এইকেইটা পইচা ইমান দিনৰ পৰা আমাক বিজেপি চৰকাৰেও দিয়া নাই, কংগ্ৰেছ চৰকাৰেও আমাক দিয়া নাই। আপোনাৰ মহিলাবিলাক কিবা অৰুণোদয় নাপায় নেকি? আমাৰ অৰুণোদয় পইচা আমি পোৱা নাই। আমাৰ গাঁৱত অকল দুইজন মহিলাইহে নাম উঠাইছে, আকৌ বাকী নাই। জনসংখ্যা কিমান আছিলে আপোনাৰ? হা? জনসংখ্যা কিমান আছিলে? জনসংখ্যা? আপোনাৰ গাঁৱত? আমাৰ গাঁৱত? অ, গাঁৱৰ জনসংখ্যা? 77 জনমান আমাৰ ভোট আহে আমাৰ গাঁৱৰ পৰা। তথাপিওতো আমি পাব লাগে, যিকোনো আমি পাবলগীয়া বস্তু আমি পাবই লাগে। এইটো আমি চৰকাৰৰ পৰা আশা কৰোঁ, আমি নিজৰ ভোট আমি দিওঁ, আমাক আহি ঠগে যে আমাৰ ইয়াত ভোট দিয়ক, এইটো দিম, সেইটো দিম বুলি ক'লেতো আপোনাৰ ইলেকশ্যন সময়ততো MAC Pabitra ৰংহাঙে আগতে কিবা কৈছিলে নেকি আপোনাক? কৈছে, ৰাস্তা বনাই দিম বুলি কৈছে। আমাৰ ৰাস্তা বেয়া, খুব বৰষুণ সময়ত ল'ৰা ছোৱালী ওলাবলৈ বা আমি নিজে ওলাবলৈ বহুত দিগদাৰ হয়। সেইটো কাৰণে সিহঁতি কৈছিলে আমাক ৰাস্তা বনাই দিম আৰু ঘৰ এটা এটা দিম বুলি কৈছে। ঘৰো আমি পোৱা নাই। এবাৰ আহিছে, ঘৰ চাফা কৰিব বোলে, জংঘল কাটিব বোলে, ক'ত ঘৰ বনাব লাগে, এনেকা তেনেকা কৈ গৈছে। আমি জংঘল কাটিছোঁ, ফটো তুলি লৈছে, আজিলৈকে আমি ঘৰ পোৱা নাই। তেতিয়াহ'লে আপোনাৰ হিচাপৰ মতে এক বছৰটো মানে NDF-হে হেৰি, তেওঁলোকক যোগাযোগ কৰিব, যোগদান কৰিব তাত। আকৌ আমাৰ এইফালে কাৰেণ্ট দিছে, কাৰেণ্ট দিও আমি নিজৰ নিজৰ যেনিবা মিটাৰ বক্স আছে, আমি কিবা বিল, এতিয়া কিবা বিল দিবলৈ আমাক কাগজ পাওঁ, হয় নাই? এইটো কোনোবা কোনোবা পোৱাই নাই। এইকেইটাতো আমি পাব লাগে, আমি কেনেকুৱা কৰিব লাগে এইটো আমাক ক'ব লাগে নহয়, এনেকুৱা কৰিব লাগে, এনেকুৱা কৰিব লাগে ক'লেহে আমি গম পাম, তেতিয়াহে আমি যোগদান দিম। আমি তাত এহেঁতি লগ ধৰিলে আমিও যাম তাহাঁতৰ এইটো লগত। 5 বছৰৰ ভিতৰত MAC অহা নাই নেকি আপোনাৰ গাঁৱত? কিবা চাবলৈ? অহা নাই। আকৌ আমাৰ ইয়াত ঘৰ পিয়লো নহয়। কেলে ঘৰ পিয়ল নহয়? প্ৰত্যেক বছৰ মানুহ বাঢ়ি থাকে, মৰি থাকে। আজি জন্ম হৈছে, কালি Labangso pini nangtum rally, public rally pado aputhak nangli the thing thanji ma? Lalo. Jasemet ke lalo public rally pinangkok the lalo. Itum ajat le klem-ik pusi itum democracy along arat chepaklang kenangsot pusi itum. Ya, Koilamati havar along atta police station along abangke rat atum NDF aphan ko-an kroi ma kroikre ma pu laso theklong seta pini abang angthek abang me pamelo. Lapen ke dak abangke Koilamati along abangke NDF ajakong do pamelo pusi ningthelo. Lapen ke abangke apotsa dak abangke atta PS, police station abangke haiji angring thepik. Je la pini labangso a-rally kebi angthek ke lahelo. Je rat ahok cheto ma chetode lapen Nilip ajakong chinghon ma chinghon he ma pu laso angthek si laso ajoine si rally abang bipon. Je labangso non adhu la Nilip pen ke nanglitum asong NDF asong kehai ponji angring do ma nangli pen? Oh, lake ang, ekdom mane alam chot kali lake percentage pule lang nelitum abang 100% ini 200% alam si ningjepo confidence. Hai vekpo. Neli asor ta chechinilo, neli hai vekpo lapen ke neli barat aphan itum NDF pen bo pen neli ta thanlo, neli baki sung neli itum NDF kehai alongsi neli baki sung chok vekpo. Laso ning chethe pamelo, lasi 100% nabang nelitum hai pon. Te nangli labangso Nilip along nangli jongsi labangso election haidetlo tangte nangli Nilip ahavar aphan lapen Karbi Anglong ahavar aphan nangli kopi pilo keklem piji ke? Karbi Anglong alam abangke lalo jasemet Karbi Anglong alam pule pulote itum long standing demand Article 244A implementation along same. Komane hemprek kehang asong jongsi non klembom atum along same jongsi hemprek apharman pulote NDF pen jongsi election haidet pulote Karbi Anglong apharman abangke long standing demand along ke stand still nelitum ajap bippo lapen chesong bippo Karbi lapen Nilip aphan jasemet NDF pen kehai abangke lalo. Kedamtang ke development amen pen sedat aphan chongchunlo seta non kevangji apor jongsi NDF pen hai duk pulote dak abangke nelitum part part kam klempo, infrastructure development lapen welfare jasemet rat kachingthur akam klempo lapen dak kapathu sports welfare nata nelitum laso aphan kam klempo, sports so jang kapathu ning hang aphan kangthur akam klem vekpo, lake NDF atum akemang lo. Ante labangso nanglitum kedamtang la press meet along, Panjanam press meet along jitu political kethekthe atum si kachingrum pon labangso alam vai aputhak nangli kopilo puji? Alam pithai avelo, jun ke political thekthe pu kepu abangke ladak halaso alam kaningje abang si kethekthe lo. Athe politics kethek si neli politics pathu. Hala kethekthe atum si political kethekthe alam ningjelo. Kethek atum asonte diplomat language si vanlo. Kethek ser atum asonte laso language keningje. Politics kethekthe pu alam masi avelo. Nelitum theklo politics pathu lapen ke kedamtang apor ahut Panjan along la-an armu kachetong ke lake, lake si failure lo, lasi halatum aso failure kechechak un-e si lake kangkok tap lo, lake just